to as the MAM, will allow R&D to provide new technologies, items, and buildings based on samples collected in the field. To ensure a greater chance of success during exploration, an upgraded tool belt has been provided, as well as an object scanner and beacons. Note: the object scanner requires calibration via the MAM to enable detection of specific objects. The map has been unlocked. Milestone exchange concluded. Fix-It freighter re-entry complete. New object added to the object scanner. New research available in the MAM. New recipe unlocked. New resource added to the resource scanner. President urges all citizens to do their part and harvest alien artifacts. Data shows this as a mix of sulfide and sulfate minerals. It could be an indication of recent volcanic activity. A new research tree exploring volatile self-defense applications can now be accessed in the MAM. have unlocked several structures aimed to provide the first needed to build basic factory infrastructure and improved overview. Building these will provide a grid for more advanced organizing and sectioning of your factory. Milestone reached. Conveyor belts can now merge, split, and lift to increase the complexity and efficiency of your factory. We encourage you to consider more verticality when it comes to factory logistics to streamline short-range transportation. The productivity display will help you measure and improve the productivity of individual buildings to aid with optimization. maximum efficiency of biomass burners. To aid in biofuel production, you are now capable of removing foliage that consists primarily of wood. Additionally, R&D inflated your pocket dimension. More complex assembly of Milestone reached. Improved versions of conveyor belts and conveyor lifts are now accessible. To encourage additional verticality, conveyor poles now have a stackable variant.